chicos, bienvenidos a mi canal de YouTube, Abruca Luna, y hoy voy a hacer haciendo slime la segunda parte con boligoma y esta vez es con borax, con borato de sodio, porque antes con el líquido ese para la ropa no me salía, no sé qué pasó que no me salía. Bueno, y yo le eché acá y colorante como usé esto, pero ya no tiene más. Lo voy a hacer así simple, sin color. Ya hice uno, ya hice un slime, está todo pegosteado. Bueno, y voy a echar la boligón. No sale. Si llegamos a los 100 likes en este video, hago la tercera parte. Bueno, ahora voy a echar está helada. Tendría que estar caliente, pero está fría. No importa, yo le voy a agregar más borax. ¿Cuánto borax le agrego? No, un montón, miren. Ya fue, yo le agregué. Más cantidad de borax que le agregue, más rápido se les va a hacer. Miren, ya se me hizo. Guarde rápido. Todavía está pegajoso. ¡Wow! Estoy loca. Voy a agarrar el slime y voy a echar borax así en mi mano. Uy, ¿qué te pasó? Mira, ya se hizo. Está medio, pues yo voy a decir así, hasta que se me forme. Listo, ya se me formó. Se pega, está patinosa, que tengo todas las manos húmedas. Bueno, y se me va a caer la cámara. No es. Bueno, y hasta les quiero mostrar mi planeta chiquitito que se llama Toby. ¡Hey, Toby! ¡Qué gordito! ¡Oye, mi gordo! Y este es Toby. Y con Toby decimos chao. Hasta el próximo video. Se me cayó la cámara. Bueno, chao, hasta el próximo video.